униформу и играешь там. Ти нямаш Питер, ти нямаш униформу. Вижте се къде направо. Питер, научи акция! Акция! Нема! Спринт, сам се направо, порка мадара, пуска стър. Най-при скорне го! Nemo! Ura! Ecco colpa te! Ej, stranguli! Sporni dol! Ej, jakno! Ej, samo što te Ne, koliko sad vam kad, kukači hvat. Prvi koparna, tu i tak. Čak, ti ga naučim karo. Dobar, ti. Drž. Korner! Ej, voda živom teče, ti po zamako. Dobar je. Tremaj. A tamo da pravi Nego učio, nego ste volio pa otići tvoj ne bil. Ej, bravo, čekaj, ajmo. Eno mu paštimete da se Ne visoko tamo. Vadiš? Ja? A to na vas petučka. Dobre. Dobre. Ne može masko. Ručnik. Nemaš pivo. Rusi! Za Rusu se je! Ne, dobro, urođimo. Nemaš ti. Ne. Ej, trojak moram mjesto, činu gledaju. Komanda druga. U trojak, još kaj trojak? Šire se to pošto se javim. Zajka, Ramon, Peter, Kamadona. Skor nema već. Daj vizir, daj oče. Ne, to naučio. Vidiš da je na tekovanje nismo odeti, ne. Papa, zdaj, prihodno spojko. Gospod, teč nazaj pono. Ja. Miro, te je bilo tempo. Čak se da date dole. Prihodno spojko. Zapno, Peter, zapno. Gori, voda. 17. april. To ma lepat. Ne more drugo nadati, se sploh ne rabe prehodne spojke. Kako si smo ti zdaj pomoči? Kaj boš zdaj? Ej, čejo še? Ne, To je mikrofon. To smo plačal, to pa ni za ston. Ti maco. Ne moš. Marjan.
Varni pik naravnost, v tem vodi strujaka. Če tu je na trojak. Ne, se ni za trojaka. Dobar je. Ej, Vodo! jako voda. Ej, zdaj pa notranji, not gori. Na kolena, na kolena. Gremo, pa vizir dol, kje hoče. Opa, puzak! Pred vode, da smeš not. Imaš podajo. Imaš podajo. Pa pa poklič unga. Reč, javi se. Javi se vodo! Javi se vodo. Evo, evo to. Voda! Voda! Ni vode, ni vode! Naj, ni vode! Ni vode! Ej, vizir dol, uroče. Vizir dol, sem rekel. Ja, porka, mora se šlo se pečem. Ej, še enkrat vodo, zdaj. Vodo! Prav, še enkrat vodo, ne premaj. Kuda je bila prekratka. Dobar je, za rože zavivati boš v 40 naprej. Marjan, položijo. Marjan, ne pa vsak vodja intervencije na koncu postroji desetino zbor. Fantje, poslušajte, hva vam bo zdaj vodja intervencije povedal. Nismo danes sredi. Halo! Slište, vodja intervencije, zbor. Zbor je bil, ej! Pušt na tliku se! Počina! Daj ga! Ej, kremator! Poter, pepet padi v stroj! Zadej! Ti si najvišji počinil, ti se bo reportiral. Koliko imaš gasilcev, moraš povedati, on je pa inšpektor, vidite. Preštej nas. Kaj ne vitke prevejkan? 11 gasilcev postrojenih, požar uničen! Okej, da se ne smel! Njemu, pa dnevno! Več! Strojevi korak! Saj odstavim na strojevi korak! Koraka, zaživ, ubov Ja, urodje pospravi! Ajde, ne, ja si na umar! Ne, še ni! Sebe poškodoval! Tu je zadej! To je zadej! Bulban! Ko ja? Smo pa poklo kartico. Ne bo pa odgrav dihtega, bo. Pošak! Ajde, si na ustroju! Straj! Milja! Evo, lega! Daj mi, kukav! Oj, prijemam se! Ponovi, daj pozdrav! Kurac ti razumeš! Kurat si moj razumeš! Ej, Frančka, pozdravaj! Ej, no skupin! Majo ponovi! Za ponovi! Oj, prijemam se! Pregled! Zvoli! Zdravo! Ima koji teži od tebe! Dajte naprej! Ej, Levanu zemno! Marjan, se ne moši. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Čakaj. Daj, Gašper, pej to vzeti. Še na mnoga leta. Hvala. Daj dol, se si. Dej, zapojno, vse to ne bo. Hvala. tu me pa šlo ta
Spoštovani kolega, drž se še naprej. Hvala lepa. Ta je kriv! Hvala, Francis, hvala. Ta je kriv! Za to! Ne pa to še ravo ne veš. Hvala. Hvala, hvala. Ti za me. Stran. Hvala, hvala. Kolega, koga pokaž? Tu ta skup slikana. Ena taka. Kam greš po zadej? Kam se... A vi že to... Frančka zraven! Ej, kaj zraven? Kjer mesec pa je tam gore, se zapolnil? Kamaj! To se najbližji luna letos. Pa največ. Frančka, pej sem, no. Bil je maj! Kaj došel hribe danes še? Pejte še eno skupinsko! Tako kar skupaj, no. Napej, ja, eno tako. Ja se res, Ti pa je Natalija zdaj.